Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera masyarakat sehat. Pada video kali ini kita akan mengupas mengenai Common Cold anak, penanganan tanpa obat. Common Cold sendiri biasa disebut sebagai selesma, rinitis, ispa, flu, batuk pilek, ataupun batuk beringus. Common Cold sendiri itu merupakan infeksi virus tersering pada bayi dan anak yang akan sembuh sendiri dalam 10-14 hari. Jadi, Common Cold adalah infeksi virus pada saluran pernafasan atas yang dapat sembuh sendiri. Adapun cara penularannya dapat dari kontak langsung dari penderita yang lain ataupun dari benda yang kita sentuh karena virus dapat menempel dan bertahan di benda selama beberapa hari. Tanda dan gejalanya adalah batuk, pilek, dan demam. Adapun gejala lainnya adalah nyeri kepala, nyeri badan, sakit tenggorokan. Untuk pengobatannya dapat berupa cairan yang cukup dengan memenuhi kebutuhan cairan sesuai dengan berat badan anak serta mencukupi nutrisi yang dibutuhkan oleh anak. Yang kedua adalah dengan memberikan lingkungan yang hangat, istirahat cukup, dan dapat juga dengan meninggikan bantal saat anak atau bayi sedang beristirahat. Kemudian yang ketiga adalah pengobatan tradisional berupa semprot hidung, fix baby, penguapan, madu, kencur, jahe, maupun dengan pijit akupresur. Kemudian apabila terdapat komplikasi ataupun tanda-tanda bahaya, segeralah berobat ke dokter agar mendapatkan obat yang sesuai dengan indikasi dan dosisnya. Jadi, terdapat beberapa mitos dan fakta seputar batuk dan pilek pada anak. Yang pertama adalah bahwa jika anak dan bayi mengalami batuk pilek, harus diberikan obat. Yang kedua, jika terdapat lendir berwarna hijau, maka harus diberikan antibiotik. Kemudian, tidak ada komplikasi pada batuk dan pilek. Yang lainnya adalah bahwa ibu harus meminum obat, kemudian menyusui anaknya sehingga obat tersebut dapat tersampaikan ke bayi. Padahal, batuk dan pilek itu dapat sembuh sendiri tanpa obat, terutama jika imunitas bayi kita bagus. Kemudian antibiotik tidak diperlukan, apalagi jika tidak ada indikasi, karena batuk dan pilek merupakan penyakit virus, bukan bakteri. Dan dapat terjadi komplikasi jika gejala yang dialami itu berat dan lama. Dan tidak ada manfaat ke bayi jika ibunya yang minum obat. Untuk hidung yang tersumbat, dapat kita tangani dengan semprotan hidung. Caranya adalah dengan memiringkan bayi atau anak ke sisi hidung yang tidak disemprot. Misalnya, yang ingin kita semprot adalah hidung kanan, maka kita hadapkan bayi ke sebelah kiri. Kemudian, semprotkan hidung dengan larutan air garam dengan dosis sebagai berikut. Bayi kurang dari 3 bulan, cukup 3 tetes. Bayi lebih dari 3 bulan, 1 semprotan. Anak lebih dari 12 tahun, 2 hingga 6 semprotan. Kemudian kita diamkan beberapa saat, lalu kita isap dengan pengisap lendir bagi bayi ataupun dapat diseka dengan kapas air hangat pada anak. Dapat pula kita berikan vaselin pada lendir-lendir yang melengket pada hidung bayi ataupun anak sehingga dapat terhindar dari lecet ataupun luka. Untuk melegakan pernafasan dan mengencerkan lendir, kita dapat memberikan terapi uap. Pada bayi muda, terapi uapnya dapat dilakukan di kamar mandi dengan cara yang pertama menuangkan air panas ke dalam baskom di dalam kamar mandi. Kemudian kita tutup kamar mandi selama kurang lebih 2 menit sehingga dapat terbentuk uap air panas. Setelah itu baru ibu dan bayi dapat masuk ke dalam kamar mandi sehingga bayi dapat menghirup uap air panas yang dapat melegakan pernafasan bayi. Untuk anak-anak, dapat langsung kita hadapkan wajahnya ke dalam baskom yang berisi air hangat, sehingga uap air hangat tersebut dapat terhirup oleh anak.
Dapat pula kita berikan penetesan minyak kayu putih ke dalam air hangat sehingga dapat memberikan rasa lega dalam pernafasan. Selain cara-cara di atas, kita juga dapat memberikan obat-obatan tradisional yang sudah terbukti dapat memberikan kelegaan dalam pernafasan dan mengurangi batuk dan pilek. Pertama adalah madu, khusus untuk anak yang di atas 1 tahun ya Mams, karena di bawah 1 tahun belum bisa diberikan madu karena terdapat bakteri yang belum dapat dilawan oleh anak-anak kurang dari 1 tahun. Madu ini dapat kita encerkan sedikit dengan lemon dan air hangat. Kemudian dapat kita berikan rimpang kencur dengan cara memarut 15 gram rimpang kencur, kemudian kita peras, kemudian dapat juga ditambahkan air sehingga air perasannya yang terbentuk adalah 50 ml. Diminumnya 2 kali sehari, 1 sendok teh selama 14 hari. Rimpang kencur ini hanya boleh diberikan pada bayi di atas 9 bulan ya Mams. Kemudian untuk yang anak lebih dari 2 tahun dapat diberikan jahe yang telah dibakar, kemudian dimemarkan dan diseduh dengan air mendidih untuk diminumkan kepada anak. Kemudian dapat pula kita berikan pemijatan, namanya pemijatan acupressure atau pemijatan pada titik-titik tertentu. Pemijatannya dilakukan searah ataupun berlawanan arah jarum jam dengan pemberian tekanan yang rendah pada bayi muda. Pemijatannya adalah 3 kali 10 detik, artinya setiap 10 detik dilepas, kemudian dilakukan lagi 10 detik berikutnya hingga mencapai total 30 detik. Kemudian pemijatan ini tidak boleh dilakukan jika bayi dan anak dalam keadaan sangat lapar, sangat haus, lemas, dan rewel. Titik-titik pemijatannya yang pertama adalah di samping kiri dan kanan cuping hidung, kemudian di punggung, di ruas ketiga dari punggung, kemudian di penonjolan pada saat ibu jari dan telunjuk jari dirapatkan, kemudian yang terakhir adalah 4 jari di bawah lutut di sebelah luar dari tulang kering. Batuk dan pilek juga terdapat komplikasinya, apalagi jika batuk dan pileknya berlangsung lama dan disertai oleh infeksi sekunder bakteri. Komplikasi yang pertama adalah di telinga, berupa otitis media, yaitu radang atau infeksi pada telinga. Kemudian di sinus atau rongga udara pada wajah, dapat terjadi sinusitis atau radang infeksi pada sinus. Kemudian di saluran pernafasan bawah berupa bronkitis, yaitu radang pada saluran pernafasan bawah. Dan yang paling berat adalah di paru-paru, dapat terjadi pneumonia, yaitu infeksi pada paru-paru. Oleh karena itu, kita perlu mengenali tanda-tanda bahaya yang dapat terjadi selama batuk dan pilek. Yang pertama adalah demam lebih dari 2 hari yang tidak turun. Kemudian ada gejala batuk ataupun pilek yang semakin berat. Kemudian ada sesak nafas yang dapat kita lihat melalui pernafasan dari cuping hidung ataupun dalamnya tarikan dinding dada pada saat bayi dan anak bernafas. Ada lemas. Kemudian anak tidak mau makan dan minum. Kalau ada tanda-tanda bahaya seperti ini, kita sebaiknya langsung membawa anak dan bayi kita ke dokter untuk diberikan pengobatan yang lebih lanjut. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Oleh karena itu, kita harus tahu bagaimana sih cara-cara yang tepat untuk mencegah anak dan bayi kita mendapatkan penyakit batuk dan pilek. Yang pertama adalah cuci tangan yang bermanfaat untuk membunuh kuman yang menempel pada tangan. Yang kedua, berkumur dengan air garam sehingga dapat mencegah masuk kuman melalui mulut. Yang ketiga, orang yang sakit harusnya senantiasa memakai masker demi mencegah penularan. Kemudian yang keempat, kita harus menghindari kontak anak dan bayi kita terhadap orang-orang yang menderita batuk dan pilek. Kemudian ASI telah terbukti dapat memberikan pencegahan terhadap penyakit common cold. Kemudian imunisasi dapat memberikan kekebalan tubuh terhadap virus sehingga dapat mencegah penyakit batuk dan pilek. Terima kasih atas perhatiannya. Jika ada pertanyaan atau saran dan kritik yang ingin diberikan, dapat dilakukan melalui Facebook, Instagram, YouTube, maupun TikTok dari Puskesmas Tambamaung. Salam sehat semuanya.